Y bueno, el primero es una propuesta para los congresos, los senados y los eventos en los que se juntan personas que hablan diferentes idiomas, lo cual me parece que es complicado, que hace que por mucha traducción simultánea, pues nosotros no sabemos qué dicen los traductores simultáneos. Pues pueden estar de alguna manera moviendo el mundo, el colectivo de traductores simultáneos, sí, que nosotros no lo sepamos, ¿no? Entonces, yo propongo un lenguaje hecho de lenguajes en este poema que se llama Babel. Puedes, si es lo que quieres, parler, Welt, never try to listen, muy exacto. El sprache non servit para nada, porque es un carnevale di parole, y trocar de la languis just el trucco that we use, para no ser comprendidos. Tu stagger es el zukünftig del fala. Tenemos una tongue, et es complejo to make it comprenderles otros tongues. Let la musique chante to the inner heart. La música que doesn't have bandeira. Y amaña will speak of other cosas. Y bueno, pues un momento de sinceridad que dice así: yo no comprendo nada, no por eso me rindo, una cuestión de técnica sin más. No comprender apenas nada ofrece nuevas y limpias posibilidades. Ir ofreciendo el desconocimiento, hacerle entrega al mundo de este interrogante, que sea finalmente de todos tanta duda, tanta perplejidad. No comprendo siquiera por qué, pero es inútil tratar de resistirse a ese sosiego que provoca partir el pan del estupor y al repartirlo, propagarlo, darlo a luz, iniciarlo, no poseer la sola incomprensión de todos y no comprender nada y celebrarlo. Y este poema lleva una cita de Ignacio Miranda que dice: yo conozco un estruendo, la palabra que queda por decir. Sueño con encontrar, como si fuera posible de algún modo, un nuevo signo, un espacio entre el ruido y el silencio, un lugar en la ruina del paisaje donde nunca será la misma luz, un horizonte igual de acogedor que una campana, la máquina de hacer maquinaciones, el hombre en carne y hueso, del jardín la arquitectura exacta, los sepulcros donde poner a descansar el nombre de las cosas, la voz, el nombre de la voz, un campo inmenso y no ser más lo que nunca he querido ser y reinventarme, salir, como si fuera posible de algún modo, de la sonoridad hueca del mundo de las palabras. No más nombres. Dicha. Esto es muy útil, es un poema que sirve para declarar tu amor a un chico o a una chica a la vez. Se llama Declaración de Amor Polivalente. Está dedicado a Cernuda porque hay una cita de un verso suyo. Igual que aquel muchacho andaluz que surgió del mar fue amado por la fuerza inconsciente de su propia hermosura. Te amo, lector, sin fin por el principio. Más allá de los nombres, debo reconocer sin aspavientos que si fuese mujer, también te amara, y si tú fueras hombre, te amaría. Este poema lleva una cita de Emerson que dice: el espacio en blanco que vemos en la naturaleza está en nuestro ojo. Y digo yo, no se detenga el ojo en esa primeriza sorpresa del albor. El blanco precipita las formas onduladas, circulares. Las cosas más pequeñas son blancas, las más grandes son blancas. No se detenga el ojo en el color. Se escarcha la noche sobre el suelo, la luz da nombre a todo. Y el tiempo solo es tiempo, sin embargo, en la clara sonrisa del reloj. Y en esa línea un poco de contemplar las cosas,
pues digo, debajo de la hiedra está la hiedra. Es más sencillo de lo que parece. Toda piedra remite a alguna piedra. En tu jardín hay un jardín que duerme. Y bueno, pues ha pasado, ¿no?, que están leyendo ellos textos que te hacen pensar en algunos textos similares, ¿verdad? Y se van trenzando, porque yo creo que el lenguaje tiene esa capacidad mágica de superponerse, ¿no?, sobre el propio lenguaje. ¿En qué lugar no hay un poema escrito ya, sin letra? ¿Dónde? ¿En qué poema no vive un cementerio? El cadáver de un verso en otro verso en otro. ¿De qué forma se entiende que haya en cada canción otra más bella? ¿Y cómo? Este es un poema que se titula Poema de amor antiglobalización. Hablaba en un idioma muy extraño. No sabía decir Coca-Cola. Me había propuesto no usar objetos, pero me cuesta. Sobre aquellos tejados, más lejos todavía, mucho más. Levanta la mirada, sube, ven. Detrás de las antenas, más allá. La belleza está ahí, donde no alcanza el ojo. Más lejos. Mírala. Ya se está yendo. Pues yo, para terminar, estoy un poco pesadino hoy con lo de la belleza, pero lo de ser cursi últimamente me parece de lo más revolucionario. Es admirable la belleza, es algo que ya sabemos todos, pero es que quiero decirlo y repetirlo a todas horas. Es la belleza incomparable, la belleza del círculo, del parque, la de la estampa y el cuadrado, esa belleza interminable, miento. Un día, lo que era bello se convierte en grito, lo sé, no he descubierto nada, pero es triste, no lo nieguen. Que levante la mano aquel que no ha llorado hoy, a solas y escondido. No es verdad, caballero, usted llora cada día. Que usted no se dé cuenta es otra cosa, pero es la belleza un animal extraño que habita transparentes madrigueras, la belleza torcida, la belleza, señor, no se derrumbe ahora, señor, no es el momento. Escuche atentamente, es admirable la belleza, es algo que ya sabemos todos, pero es que tal vez usted no lo ha pensado bien, quiero decir profundamente. Quiero que piense ahora, es simple, en toda esa belleza inútil, desaprovechada que le rodea, es suya, caballero. Usted haga con ella lo que quiera. Yo de momento le repito, quiero decirlo y repetirlo a todas horas. Es admirable la belleza, es algo que ya sabemos todos, pero es que tal vez usted no lo ha pensado bien. Quiero decir profundamente, quiero que piense ahora, es simple, en toda esa belleza inútil, desaprovechada que le rodea. Es suya, caballero, no lo olvide. Usted haga con ella lo que quiera. Yo, de momento, le repito, quiero decirlo y repetirlo a todas horas. Es admirable la belleza, es algo que no puede caber en un poema. Por otro lado.